Mechi Africa Phoenix Web TV simele mi don do korokono mi ton le ina chen mi de su mi na tun do mejile no wa mi ton jo amoju mi de bo na tun do jile no wa le nkan to mi no ke bo no imo ye meyin no wa to yari yadi le huno gan kabi bo kono alpha kabi de wa to le mi no ke bo no imo ye ga enton yo mi ai vodun tronsin ale ojije mi gbe podi bo mi na ton sepo huno gan seji si o vacant ina mi nu kun mo je o vodun o tronsin aleji ete ka vodun tron aji negbon vodun tron ekron yi sin aji nu kun mo je minima doto yino yom do hono gan senji jide me ya pevi meto chejison va kwankata nous sisi daho intron nous sisi daho yesi tron yo dugbe ton bo do ton ka so igbe mavo o en vodun ati kan nu we pepe blanc ka vo me vous ne bo no ami ti mo so bi on ne mere vodun e boyin dagbe wana meto di ma mo do na kota le po bo mele manyu we zo no ko de ni mere pe mo vodun ati ke bo mele do asandole ni ya gboji bo ku ni ma no placebo ni wa mo ku je vodun me do tron di ayana mo do nous sisi ton ko to e gbaji ho nu ganga daho lo po vodun tron e ko to e gbaji ho e po vodun die sinse de pole do wa tron ko to e gbaji ho e po o fa sugbon do wa boko ajira gbelodo kogro me po tron kogro sin vodun we ai gba we we do ni mere wa gbeme yeti na de we don ovie ton pe vi o fa ajando ni wa idon do emi jigba do ai gbaroji ni e ka be ya ka be ovie vodun eti ana sen gbezan to bodo inu to ai gbaji we so sapata ojo mele o dan jomele to do jomele uso mero in to hosuvi kabi heve so jomele ogunu jomele tron we yiro nebe ko ni ka jo ni vodun ka jomo jovire yeti na fo yesu enele to na vilo viendo no egbaji to ni medo mi to ofesa to vodun kan bo to en to bo hondo kodo sincèrement matin bo mo tenter me pon nya to tron se do vivien no gbongo do almagbo amodo alomagbo no ve nya kuso amagbo do dele e no ve ni ka jo bo wazi no so me bo yiro dugbe no vivi gaji bo so di auto yin la kan so gbezan gbetoton mu e vodun kan tene mele ko do akon po bo sien do tron kon no gbongo ton e na mo ton si didi jan no ni ma hegbre ni te mo kure pon ka kure pon no akwe ami sai matin bo kure pon ma de mene si se matin bo kure pon ma de to pon bo ta egbaji file tron no vivi we nya di na nu to e no e kon bo kon nu edin vodun e bo mi do na sen ma wo mi tone ma o le dawe so abo dan me se bo da tron e bo pon ni wa jira we do so ate mo kure pon ka na mo vivi ton bo go to nya ni so bo do na tron sin die tron ni bo ni nesin e no mo fifa bo ko faro gbeto sin bezame ni ezi asizon wade pas en yede ni ezi auto wa bon kon le auto bon kambe to me ga ko do bisin do pon na bo de tin no do igbedo bisin na do pon be no gbedo ko ma ni kama se no gbedo na ma se mi no bro e mi ko hian so gbora me lo ni e nga jobo ni ye ko do ko ma zefio do mi jibo lawo ne ni lawo na fio de je la lo kabi nte hun pharmacie to de ta zende to agane bo hun o zeno basin zo to bo lene le do fidi lile le do fini le de ni do man nasima bi ko me wulo bo ni nasima lo le e pe mi do tron sin ko me to yin ko to mawle datin ko no tron me lo ji alopo bo me no mo hin won e ma no gbe amasin do ma na ma ni amasin bo ndo hun vidi bo lo yeze so nu wa to de vokwe e no wa to ba tron mo go ba auto e so agwa auto be bo egbe se ndo pe bo e podo gbedi de mi kan go do nko fodo lo ko do e ya bo bisile na do ko ndo po ne pon e do ma no ma sika auto ko ten ka yegbe no di o do na do ko ni na ji to ne ma so ka yegbe nya yin su na vodun to e pataki a ofia sa de tin bo no son meji to mi to na si nya si ya to go ba te ko amama ofia sa we ni baba te gbro me go nyanya we ya to gbro me go nyanya we akavoti na si taveto to vodun ye ko lese akome amoto de mi ko se o tronji ni emi do we mi ko nya horu kabe mi ko emi eze hun vodun baba meto hen no na ba asie mi ya do sien do vodun andi kan yi ati bo no pe mi ko leso vodun ye ko le to we gbe sinsin me asen do tron yu ma do ado paja ko du to le to hen to kon gbogbo ko du to sin teme wo to fo bo ko to ho do ko ku video gbo tegbe ni ebi okojo na do foye susun okwego adodo ni apaton ebi o ni adopon lo ko bo sejo yawe ko degbe to se ho to ba so ihun no adodo ba na le wo gan mo we ni no gaje sisi je to faji bizengo egbe bo so fo gbe baba e to hun to jo so gbon ko gbe to te yin wa yin dowe o ati na ko de amelo bo ko pon ba do tron me gan mele wa no do mi so weke ni no gbebo amonu na wa nto nu pon to me ma de kemelo ni kubro do nya hoku de na melo je to de we go je to kubi ade we ne akọ azosin de na melo ye ne to ason bi ade we ne to me gan gbedo e ma do duro bo e ma do na do vodun je me to tron kan bo to peche bo nyinya no dido do meno zogo abi me chewego je no be gbon do tron me gan gbemo atina buro kwe so keme nya ma so keme ye hwe ma so ke yesu papa ne nya ma so keme gbe ma so ke yesu papa vodun ma so ke baba to ma so ke hoto so gbo ma so a che hoto ma so ke pon gbogbo mawre dai ma so ke we ne o ma o ka to we so ke mi we te to mi yesu ma so ke no zo mi to we so atina pon we so ke do vodun ati ke sin akome no na dodo gberanji we ndo te na bio novice novi yon chire ya che baba che ta fe po ten po de me ho na po me so me ho yesu papa bo do to na no po me popo na ka bio do kon no sisi we ntron de bayi
tron sin pétrole kala fi asin me gbodo fi ni so en fa bo kotono bo ye kan ido fado ibo iko we do bo kotono koto gbedo nu ni o ma do agbere ya bi o mere sin we do na do kan ko fa bon mi dagbe me ole to ka te do fre go e polopo famille do po we fado donc to fre we no te bio fi fana mele po do yin so ga mini me to vodou antique me no di na vodou antique eton ni maka fo yin na gbedo mere vo sin symbole do me to tron sin ka me to amisa yi ni me gbe fon bo de lo po ho bo de dagbe je to ihode de kaka ena ko do e bona bo ni me to yin do tron go ena ba se tron so go do yin ni ma egbere me ma to do ko e to ayin do tron mayon vodou ni le ne bo contre wo sun do ko me ya do ndo si se lo le gbe goblo si se o je na yi se ma gbidigbidi de dagbe ma horo toju e so mo ko le kono bi o mele sin gbezan gbe ma ka de ke ko le kon bi o de ko mi to sin gbezan e je ne me ko san ka yayi but to lo kana fa to gami to sa to toronto igbe sere won awon gbe na kun ai ha na do he to bo to na fa me po ye ho na ne fifa mon ko na ya ha mon ko to mo do po me chile mi ado jile kuin edo pro yo mi kan hobio mi ai obalola e do sokho me dans tout don po me da ko e na mi nu ko mo je me do jile vodun tron vodun de boyin vodun Hausa vodun buno wa dagbe kanji e ko kono wa nyala kan o bo mi akan bi do me je ne mo vodun tron glo e kono do aji do mi amlo a video fine a ho do fine o nu temele tu vodun tron a vio e kai bo e kana mi timeton yom no ono gan balola son soko trompeto de calafia si ono gan ndanto me ganji boso do gbalo bi do ono gan chezin nkome ono gan cheji tevojizi nkome trompo mani kunde edondu no ya bisi we no klo bisi we trondu klo do ni ayinde mimodo do kanileme eze kokolo flendin gbate kun edondu eze ogbo amawa edondu ogbeto ndudu de jehe gbeto bogbeto ndu we edondu amo votun tron ndu no awi glo bisi we edondu do glo eyinde bo ne mina nwe mi gbeto jogbeto bo lenu pon bo yin do e tun gbare ji mi de ma we da aye gba lo bo mi wa do le bizin alo me ma o ze ko hun do ndile me ne mi ate do ganji mi pon vodun tron zi ho ne ma te sin tron lo ne gbeto bo fon do pole globisi ayin tron no po ma tron no po globisi yo ni a fin ton kun no pole bo do gbero po nde no wa na gbasala e supo donc vodun tron ndeme janwe e ponto kaka bo che gloduji globisi do vodun tron ji bo globun tron globisi du eno glo no susu eno glo ase bo no glo bo globisi eno glo ase bo no glo obo eyin glo vodun lo su pa glo vodun do flan vodun yin bo yin do glo je glo ezon bo do glo vodun do no do afia eno do ahoya glo vodun uwe ne bisi o do jiton yi aze mon commande bo mon commande ne akale ngbeto bo ma ten tron bo anyon we gbe opo to glo opo mi ma de chenche me na e ne globisi ana forme do globisi do po do gbero po tata ne me na pe we awuja yana ve fide ohon de sombo tron do globo tron yi do mo ohon na po tron gba kana ketole to kama timi do fodun tron san le ji mi do ma o vodun ndo ploe aro gbeme wa to de pepe ma do mi ma gon to klama mo ne to klare na wa bona ze kando kona we ma version do me de vosi we kan na tonson blo je so papa o ti we kan na tonson won lo fi on kona we ni ayin do mi ma na sia ove do gbeme mi te do vodun tron gbere mi ma do glo vodun kere ni ayin gbeto gbeme bo do mi ma sia ove amaje nu ko gbeto gbeme wa to edodu ase auve dandan bona dodo didio auve de imelo su kana e bawado mendeji ulowe migbe fodun tron yino se auve te ko do mido yi tron sengbi aje fide ya na besoin akọ no se tron wadele gwe se tron akọ no amakamone mido auve pere mon flin o wadele no se tron bo walo makado asiwe mi do o ve pele mo flin donc fide mi do nde pe ji uwe no ze doko ne ma pe ndeji amagamba o wa timbo ne mi ze vodun tron ngbo mi pon
mina modo ni en gbeto yero mo hono le alo pare le yesono mo hun vide le alo pare le yero mo pon yikande le alo pare le tro mega de eze bisio lo mewe ye dosu osu lo mai we no hen wa lo gbigbiri le wa tinta we e beso mesisiji de bisio jalo me bobo glo bisio jalo me mele mesisio ede nu bo na dozi ana do ana bago abo mate do ana edipon fi de mesisio no na edipon mi mo mesisio mi na mo hwiwe gona do asime bo ma do hwiwe amaso do nde pepe mi na mo hwiwe gona mi mo hwiwe mi na mo wanyin lo me wa lo dagbe nle bi papata wachi fi de ko vem no si me de lo tron kon de ton mi do wa lo de le bo ayi beto bo ado tron ko e ba ndo vodun tron ye no yitoe duro wa jode mlo wa ne mesi wea mesu wea vodun dido alopa tron no madu ando vodun tron no mo ko me blang ne huno jamelo yin e me mi do je ko mi chogba kun be mo mi huno me e me wo yin ko lo ne ado yiyi gbe kunpon we ni ajehe nu de ko ande yina ko nyu e wa lo le ne huno yin huno bo si ayin fi de me ro wuli blodi huno ma do wuli blodu flenle do mi do abi bo mi do yi foto do mi me bo mi makazi abi de foto me to mi lo su me bo wa do afode le de foto ken ajo mi do be na kambe mi do huno jawya e me ponu kwegbe tron kon de kabi globe si yo jawya do ken chobo foto no wa na me ya te to ho me ate to cheche ate zunka gbo me baba te renu le pe a abidi ado wadi ado lo we ayiro vodun ena siowi ton mi mana sia o veri le a bi ni do wadi le bo walo na son bo ne yiro vodun gande me ena siome ton walo susutin bo ne yeze plado vodun tronkon eno hen adihoku vodun bo no hen adihoku huno bo hodo de me aton so adihodo ena kudio ton walo susutin bodo gbetosi bo vodun mlo jiro bo ne zemo mo ro po uve ka do vodun tron sin aliji o medele timbo wa lo e ka hen vodun tron do wa lo sisi e we no so be no tron no dini gbeto e no do mejile kwa bi o tron me no do kwa gbere pon amayon de wa asuhu do kwa e so bo meda ho no eyan wa e do pede vodun tron mi mo tron ko mani kunle ni ayin gbeto ayin huno be huno jawo ya na yin bo vodun tron na dia lo na we ndewe na wa de kon ibnu no tron ko mo do o ma ko tale ne yini wa ma mo kwebo du de kon tinta we no le gle ndo gle bo ho vemno simi ton eno pacha me susu mi to so ne godo no dalo amame no wa ma no gba so na me bon no bay nu de vodun tron jiro ete vodun tron jiro ye wa gbe ye se gbe to wa gon to ehun me lo ni mo pongbo nde vodun tron jiro le ne amo amanyu ni le masodo ni le de kon ino via operi ton do ali ni le ji kore ndo bo ando se do gbe be jiwe no vodun tron nu sisi we nu dagbe we bo ni me mo mi do kan e ji fidin yando ete do e kade ndo mi ti nu dagbe ka so we bo nu we nu bo ndo di do ho ni le me we ndo mo lo mimo ni tron yin de bo ye hen ina ze gan kabi yan ze mi klo ba dafa bon to me da we yin na bai yin na za vo na do avo funfun ko bu na bai do dagbere wa na me wutu ton ndo ido ni do nde wa nde na mere hu yini kisi ko do ko na lo bo wuli bona bo do ya lo ko nu re de nu dagbe da mi yemlo zemlo ko kona to mende pepe atike no vi ya huno gan ya peji gan ya me cheche vodun lo ya gande pepe me e me de mo tron ni wuli bona bono ko nu sisi we si de we bodo na vitula ne ni si ede asila ni si ede ne biyo tron se kwegbe yina mo ra hosu kwewe biyo ton mende pepe de ihuno alopa de pepe yeni mado mi yo ihuno gambo o kweta me we dona je ko na bulu epe ni aglobe si azanwe to dura do kweto egbe si de we bo si voduno bo si de mende biyo ko logbe do kweta ma se alo bodo zenu ki ja eto na benze poboze jona mede vonaze afo na gbadra na no kame ton weson ne mede ma siede do nde koinde ya mede vode la
e ma do asi me lo pon gbede kaka bo no asi nu de volo ton we so bo me de pepe de ime bodo aliye keji do gande pepe me indo sisi bodo wiwe taliayi do gande pepe me fi de pe de mi je iru amontun voto toro migo non funfun topa radio Benin Culture zin vome ndo voto ndo flen bo so do soko me do dato pour primer zin apa vont je pan kon pour primer soko me ton li sa senjondo bon il blo alo me do flen do ene alors quand 61 32 01 42 devo 90 17 06 22. Bon nugbo e wa igbe won se do to vire bi pa bodo mejile etekpon lodo sisi ado sisi to to po no to po vodntron enadinwe ene wezo bo me Africa Phoenix Web TV simele mi do to me bo mi sisi to ena chendo kporo mi ton le e zande